Shalom ras mejuah-juah man senina Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas kita mpersiapken dirinta guna menyongsong PA Morianta i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Moria i ja pe kam ringan. Sada kesempaten ula lepasken i bas kegeluhenta. Sebab i bas kita makeken kesempaten enda, mbelin kal gunana mbereken dampak si mehuli i bas kita makeken ras ngelakoken kai si iajarken i bas kegeluhenta. Apalagi pengajaren e rehna i bas Dibata nari akan menuntun kita hidup lebih baik dan berarti, memaknai kehidupan itu semakin bermakna banci si ilakoken kita i bas kegeluhenta. Jadi senina Moria kami, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah banci arah pimpinen Kesah Si Badia ngasup kita ngantusi ras ndalanken sura-surana. Mari ersada kita i bas pertotonta. Bapa si ni Surga, bujur Bapa, pelin-pelin perkuah atendu aloken kami. Ersikap me enda kami lako banci ngorati katandu si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda. I bas kerina keleng atendu bereken kengasupen man kami, gelah ngasup kami ngangkaisa, baik i bas nehken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen. Moria kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Pengerana ntah pe Kitab Pengkhotbah pasal 5 ayat 10 seh ku bas ayat 12. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kalak si meduit la pernah lias akapna. Kalak si erengena ate man erta la pernah idatca kai si isurakenna. Kerina sia-sia. Reh bayakna jelma reh buena kalak man berenna man. Labo lit untungna man bana, saja ietehna maka mbue ertana bage ngenca. Sekalak si erdahin banci jadi la lias nakanna, tapi silanglangna ntah beh pertunduhna gedang-gedang berngi. Tapi kalak bayak mbue tuhu ertana, tapi la banci tunduh erkiteken aru atena. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. I bas kita ngaloken kata enda, gelah fokus kita kepada tujuan daripada firman ini, tema si ipeseh man banta e me kap, pebias-bias asa si lit. Shalom ras mejuah-juah Moria kekelengen kami. Salam damai sejahtera i bas Tuhan Dibata menjadikan kita menjadi Moria yang hebat, Moria yang tangguh di dalam menjalankan kehendak Tuhan. Tentu i bas menyikapi peran ras tanggung jawabta, seiring dengan berjalannya waktu, bulan Oktober tanggal 16 enda, Kategorial Moria berulang tahun yang ke-67. Artina Moria, usia yang begitu panjang dalam penyertaan Tuhan, tentu banyak hal pembelajaran hidup yang boleh kita terima, si enggo iterapken kita, baik pengalaman secara pribadi, bage pe i bas kita ngidah pengalaman temanta si deban. Jadi pembelajaran penting adi sipakeken guna mengevaluasi diri kita, atau pe nggejapken mana yang baik dan mana yang tidak perlu ditiru. Artina, kedamen geluh i bas doni enda, labo enda jaminen i bas sen atau pe erta kebayaken kal ngenca. Tapi boleh kita belajar daripada pengalaman ntah pe pengajaren daripada Kitab Pengerana enda si menjadi bahan PA Morianta. Adi sipepayo erpalasken Kitab Pengerana enda, telu poin penting yang diangkatkan daripada firman Tuhan adalah, si pertama lebe e me kap, kerina si nasa lit i bas doni enda, enda situhuna adi sipergermetken ras siantusi alu payo, ternyata nina Pengerana itu adalah sia-sia. Kesia-siaan hidup di dunia ini, e me kap banci siidah erpalasken ayat 10. Adi kita nggeluh i bas doni enda, kerina si nasa lit i bas dirita si enggo lit e ibereken Tuhan, tidak pernah kita merasa cukup dan puas. Si lit e pe siakap enda la mereken sada kemalemen ate. Erkiteken kai? Adi leket ukurta man doni enda, adi perayatenta nggeluh i bas bas doni enda hanya untuk mencari apa yang ditawarkan oleh dunia, manusia tidak akan pernah merasa puas. Si lit e pe tempa-tempa la lit. Padahal i jah i je enggo melala kadeta pe. Tapi dalam mencari yang lain, seolah-olah kita belum memiliki apa-apa. Bagem antusiasna i bas ngelitken kai si itawarken erta doni enda. Sehingga dampaknya kepada kita apa? Kita tidak bisa menikmati apa yang kita miliki. Kita tidak bisa merasakan ketenangan hidup terhadap apa yang kita miliki. Adi la terkendaliken kita dirita, kerina pe banta bas isi doni enda langa bo bagi sura-suranta kal. Kerina pe dat kita rikutken sendah bage ateku dat kita pagi enggo ka sambar. Artina setiap saat itu diubah, dipacu hidup kita untuk tetap fokus terhadap apa yang kita mau. Adi bagenda me kapndu perukurenta, banci bahaya kita Moria. Kerina si nasa lit i bas doni enda ikataken Kitab Pengerana adalah sia-sia, kalau kita tidak bisa membatasi dan menguasai diri kita. Jadi, i bas ayat 10 enda ikataken Pengerana, manusia adina leket ukurna dan fokus hidupnya terhadap duit, harta doni, manusia adina fokus ia i bas mbere dirina ras kegeluhenna man doni enda saja ngenca, dia bisa lupa diri. I bas lupa diri enda, lupa ia bahwa kita hidup di dunia ini hanya sementara. Dan kehidupan kita dikendalikan oleh pemilik hidup kita adalah Tuhan. Kerina si nasa lit i bas doni enda tidak akan bisa memberikan jaminan hidup yang pasti bagi kita. Karena kai pe si lit bas kita ini adalah barang pinjaman dari Tuhan. Adi lupa diri kita kerna si e, jenda megati terjadi bahaya yang datang mengancam kehidupan manusia. E maka ikataken Pengerana i bas ayat 10, sia-sia nge geluh enda, adi la kita beluh encibalken dirita, ras pe la kita banci menguasai dirita, ras kita tidak memiliki hidup berhikmat dan tidak bijaksana dalam menyikapi perjalanan kehidupan. Poin si peduaken ayat 11 e maka, ternyata si nasa lit i bas doni enda adi kita empuna banci kepeken membahayakan diri kita. Karena apa? Adi kadeta pe lit melala bas kita dan nterem nge temanta. Melala kalak muji-mujiken kita. Melala nge kalak rusur e nami-nami kita. Sebab kadeta pe lit, e makana kalak erteman saja pe ras kita bangga ia. Sebab kita pemilik daripada segala sesuatu yang semua orang tidak berhak memilikinya, hidup di dunia. Melala senta, japa pe erta bendata, melumbar kita mbere man ise saja pe ise teremna temanta e. Tapi perlu si ingat, apakah ketika kita miliki saat ini selamanya menjadi milik kita? Langa tentu. I bas buena kalak e nami-nami kita mengangkat-ngangkat nama kita. E enggo bertanggung jawab kita mbere man kalak si nterem e. Ku ja pe kita nterem kalak si ngayaki kita, e enggo tanggung jawabta lako banci mbereken perhatinta man bana. Tapi man kalak si melala bas ia mungkin la tergejap bage rupana. Tapi perlu kita ingat adalah, tidak selamanya harta dunia ini menjadi milik kita. E maka kata bijak mengatakan roda itu berputar. Artina enda, jangan sempat kita menganggap bahwa segala sesuatu yang membuat kita bahagia adalah terhadap apa yang kita miliki, termasuk erta doni enda. Jadi enda sada pengingat si ibereken Pengerana enda, gelah kita kerina Moria memiliki nilai yang lebih baik lagi, melihat satu hal dari kacamata iman dan kepemilikan Allah akan diri kita. Ula kita ngenen si nasa lit ras keinginenta, kai si itawarken doni enda seolah-olah itu menjadi fokus utama bagi kita. Memang, meriah kel ukurta adi si nasa lit banci si miliki. Melala senta ku ja ateta la tulpak, apa yang kita mau bisa kita beli. Tapi apakah itu jaminan kebahagiaan? Berhikmat dan bijaksanalah kita menyikapi pemahaman yang demikian, agar hidup kita tidak menjadi Moria yang hedonisme, yang menghalalkan segala cara untuk mencapai keinginan kita. E maka si peteluken ayat 12, enda Kitab Pengerana mbereken bandingen. Arah ayat 12 enda mbereken bandingen reh buena harta bendata si nasa lit i bas doni enda, reh urakna pertunduhta. Sementara sada sisi si deban pengerana ngenen, kalak si muat nakanna pe mesera akapna. Tapi ketika dia memperoleh makanan untuk kecukupan hidupnya, pertunduhna pe seh kal enda badehna. Ntah pe alu kata si deban banci kataken ntabeh pertunduhna. Sementara kalak si melala lit bas ia la ntabeh pertunduhna, erkiteken aru atena. Aru ate enda me salah satu penyakit yang bisa menggerogoti kebahagiaan kita. E maka erpalasken tema enda, pebias-bias asa si lit, dalam arti enda menggiring kita mampu mensyukuri terhadap berkat Tuhan yang kita terima. Orang yang mampu bersyukur akan memperoleh kebahagiaan dan damai sejahtera di dalam hidupnya. Dia tidak memandang jauh, banci saja ia man setiap hari tersekolahken anak, la gia mewah secara doni bagi kalak si deban, itu bukan menjadi prioritas bagi dia. Tapi dia bisa mendapatkan ketenangan yang tidak bisa dibeli dengan duit. Ini membutuhkan kacamata iman yang boleh dimiliki oleh Moria. Pebias-bias si lit i bas kita e, la seri kal kerina si lit bas kita. Tapi apa sih yang kita kejar di dunia ini? Apakah yang membuat kita tenang dan damai? Ataukah si erbanca kita la tenang erkiteken buena si nasa lit bas kita? Untuk apa itu bisa kita miliki kalau kita tidak tenang? Apakah kita mau menikmati kehidupan seutuhnya? Itu pilihan tergantung man banta Moria. Menyikapi 67 tahun HUT Moria tahun enda, seharusnya Moria semakin bijaksana dalam mempergunakan waktu, termasuk si lit i bas kita, ngaturken si lit bas kita e, seh maka kita tidak akan pernah kekurangan di dalam Tuhan. Cukup kita iban Dibata. Jangan minta lebih, jangan minta sesuatu yang mungkin itu tidak hak kita. Tapi kerina rejeki kita enggo lit sukat-sukatna iban Tuhan. Semua itu atas izin Tuhan, boleh kita terima dan nikmati. Ula morahi si la baginta, tapi syukurilah apa yang ada kita miliki. E makana i bas kita ngikuti PA Morianta, lit enda studi kasus. Studi kasus enda banci kari iogendu tentang kasus Holik, sekalak diberu karir si sukses i bas pendahinna, tapi secara umum tidak selamanya kesuksesan itu dimiliki oleh Holik. Lit saatna bangkrut perusahaan inganna erdahin, seh maka gulung tikar, pulang ke kampung, ia pe i-PHK. Tapi erkite-kiteken Holik enda enggo terbiasa hidup hedonisme. La terkuasaisa dirina, e maka lit penungkunen i jenda, uga nge siakap kerna kegeluhen Holik enda, kai nge perlu ras si la perlu iusih i bas ia nari? Sada hal lebe, memang i bas kita erdahin, i bas kita berusaha, pasti kita mau mendapatkan hasil. Holik bekerja mendapatkan hasil. Itu bagus. Tapi kekurangenna si la man usihen i jenda, ketika dia memperoleh hasil dari pekerjaannya, dia memiliki kartu kredit, lanai terkuasaisa bana, kai idahna merhat ia, bahkan enda enggo ia lapar mata. Segala sesuatu, baik di mall, baik di online, kerina kuasaina untuk memberikan kepuasan terhadap dirinya. Akibatna lit sada masa kerina e berlalu dari hidupnya. Seh makana enggo ka ia mulih ku kuta pe, buatna ka handphone nandena, lako kena denga ka hal si bagenda. Akibatna kai? Enggo kita enda lanai lit sen, terjual segala-galanya untuk nutupi utang, situhuna mela nge adi kita rukur. Enda ulihna adi la terkuasai dirita, lanai meteh mela. Dia selalu mencari segala sesuatu untuk kepuasan dirinya. Seh makana Holik enda la man usihen. Jangan sempat terjadi hidup kita seperti ini. Sebab Moria GBKP erbage-bage nge kengasupenta. Lit nge Moria e melala bas ia, banyak Moria kita yang memiliki kemampuan secara finansial. Tapi tidak selamanya itu menjadi sumber kebahagiaan kita. Kendalikan diri kita, dekatkan diri kepada Tuhan dan hidup dalam pemeliharaan Tuhan. Enda me si banci silakoken. Nomor 2, kai nge silakokenndu adina kam i bas posisi A, kam si Holik, B, kam nandena? Ia, adina posisita si Holik enda, erpalasken bahanta enda, harusnya kita bijaksana, jangan pernah ketika kita sukses hari ini, selamanya itu kita akan sukses. Tidak selamanya seperti itu. Perubahan dunia ini sangat kejam menuntut ataupun terjadi bagi kehidupan manusia. Arah kata enda kita menjadi orang yang terpelajar. Jadi, walaupun kita sukses pada satu saat, anggaplah itu hanya titipan Tuhan, kita pernah mendapatkan kesempatan yang baik. Ketika kita gagal ataupun tidak memiliki apa-apa, ula ka e erbanca kita lanai banci ngelakoken sada hal. Tapi bangkitlah, belajar lagilah mensyukuri terhadap kehidupan yang pernah kita alami. Jangan pernah lupa kacang akan kulitnya. Jangan pernah kita lupa diri dalam menghadapi situasi dunia. Kendalikan dalam pertolongan Tuhan. Menjadi nande holik pe tentuna. Adi anak enggo bage perlagu langkahna, kenyataan hidupnya, jangan pernah jauhkan diri dari Tuhan. Kendalikan hidup. Jangan kita malu dengan situasi yang lemah dan sangat terpuruk, karena hidup kita masih dipelihara oleh Tuhan. Jadi nande ataupun jadi holik, ini adalah satu peringatan man banta kerina. Kai pe banci terjadi, tapi hidup kita tetap dalam naungan kasih Tuhan yang menjamin seutuhnya kebahagiaan dan keselamatan hidup kita. Nomor telu, tonton alur cerita film Confession of a Shopaholic. Jadi enda kari banci bukandu bas YouTube, banci jadi sada pelajaran penginget man banta Moria menyangkut ras bahan PA Moriata minggu enda. Mari tole sisempurnakan semangat dalam menjalani kehidupan, bersyukur atas segala apa yang kita miliki. Jangan lupa kebaikan Tuhan dan hidup berdampak bagi sesama. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kerina si ingetkenndu man kami, Tuhan, pasti yang terpenting. Jadilah bage jadi sada pengingat man kami Moria GBKP, gelah beluh kami ngkuasai diri ras encibalken diri kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.